Chinram Au Aw a rak ngai ringringtu pawl nan zaten cibai. December ni 8 tlawngkai ni khat zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng do-awknak ah ralhrang pasarih an thi. Ralbawi pakhat telin ralkap thar pali an pe aw. Ralhrang pali an thi. Thailand le Cambodia an kap aw sal. Thailand ralkap pakhat a thi ih pali in hriam an tuar timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng do-awknak ah ralhrang pasarih an thi. Chin ramkulh Falam peng sung lut hmunram nor ralhrang pawl in Falam khuapi la sal dingin kah hnih in an karhce ih ralhmai an nor vivo ruangah Chin ralkap ṭangrual pawl thawn nasa ten an kap aw, tiah Chin unau za CB palai pawl in an sim. Ralkap commission pawl hin an sunzonak Chin ramkulh sungah ṭanhmun khuar thei sal dingin October ni 29 ihsin Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ihsin Kali Natchawng Wuibula lamzin in bur khat siseh, Kali Tidim lamzin in bur khat siseh, Tidim ihsin bur khat tiin bur thum rori in Falam khuapi an hon pan. Tu ah hin Kali Tidim lamzin in hong sotu hmunram nor ralhrang pawl le Tidim ihsin rong suktu ralhrang pawl an kom aw ih Falam khuapi thawn peng 50 hrawng ih um Bualkhua kiang an thlen zo vekin Wuibula ihsin hong sotu hmunram nor ralhrang pawl khal Falam khuapi thawn peng 10 hrawng ih um Tualze khua kiang an thleng ve zo. Himi Falam khuapi hon pantu hmunram nor ralhrang bur hnih pawl cu Chin unau za CB ralkap pawl le Chinland Council kaihruaitu CNA pawl in ṭangrual in an rak kham rero lai, tiah an sim. Kali ihsin hong sotu hmunram nor ralhrang pawl le Tidim ihsin rong suktu ralhrang pawl an kom aw ih Taingen ihsin Falam an hon pan. Bualkhua kiang an thleng zo. Tidim lamah cun CNA le an kut hnuai CDF, CDM Siyin pawl in an rak kap. CB sungtel PDF Zoland khal in an kap ve. Kennedy tlang le Taingen ah cun ralhrang pawl an um nawn lo. Khuapi sung lawngah an um. Kali le Tidim ihsin rong suktu ralhrang pawl hin Kali, Tidim, Falam lamzinpi zawh loin pumpelh zin, hramlak zin an zawh ih Falam peng Bualkhua kiang an thleng zo. Wuibula ihsin hong sotu hmunram nor ralhrang pawl khal Falam khuapi thawn peng 10 hrawng ih um Tualze khua kiang an thleng ve zo ih December ni 6 ah khan Tualze khua kiangah Chin ralkap pawl in beipi an rak thlak ruangah ralhrang pasarih thi in meithal zun khat an lo ngah. December ni 6 sun ih an do awk lai ah ralkap commission pawl in Waiṭhual vanzam thawn bom vei 70 lenglo an thlak ih Sumhrang khuahlun le khuathar ah inn ṭhenkhat a kang. Ralhrang pawl in hmunram an nornak lamzin tluan pawl ah an hmuhmi pohpoh an that. Khua an luhcilh ih inn pawl an bauh ciamco ruangah Falam peng Wuibula khuapi le Tidim peng Khaikam khuapi telin Theizang, Suahlim, Aklui, Taingen, Sezang, Hriangzing, Sozang, Mualpi, Laiva, Tlangzar, Lumbang, Parte, Ṭhinsumiai, Varkhua tiin khua 20 lenglo ihsin mipi pawl cu sahimnak ruatin khua an suahsan. Raltlan pawl hi ral an tlannak thla hnih hrawng a rei thlang ruangah ei in ding le sivai pawl bawm an ṭul tuk, tiah buaipitu pawl in an sim. Ralhrang pawl ruangih raltlantu pawl ah Kali ihsin ral hong tlantu pawl khal an tel ih Falam mipi pawl khal an tel. Falam lamah cun raltlan 20,000 lenglo an um. Kali ihsin hong tlantu pawl cu Natchawng le Tayakung khuami pawl an si ih minung 400 an si. Buktlun khuhnak ding, ei in ding le sivai pawl an ṭul tuk. Do awknak sungah ralhrang lam ihsin mithi an tam tuk zo nain thihcilh ding rori in hmainor rero an si, tiah Chin ralkap pawl cun an sim. Chin ralkap ṭangrual pawl in November ni 28 ah khan Tidim khuapi luhnak ralhrang check gate an la ih ralhrang tampi an thi vekin hmunram an nor lai dung an sip sungnak Tidim peng Kennedy tlang khal November ni 17 ah an la kir sal thei. Himi Kennedy tlang do awknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 100 lenglo an thi ih ralkai an nei vekin ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah, tiah Chin ralkap in thu an suah zo. Chin ramkulh sung pengpi 12 lak ihsin Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi telin Matupi, Mindat, Kanpalet, Tonzang, Cikha, Rihkhawdar, Lailengpi, Rayua, Cindui, Surkhua, Makui Ingnu, Hnaring khuapi pawl cu Chin ralkap pawl in an la ih Paletwa khuapi le Sami khuapi cu AA in an control. Min Aung Hlaing kaihhruaimi ralkap commission pawl cun Chin ramkulh khualipi Hakha telin Thantlang, Tidim, Khaikam khuapi le Chinland Council ralkap pawl kut sung ihsin an lak kirsalmi Wuibula khuapi pawl an control. Ralbawi pakhat telin ralkap thar pali an pe aw. Rakhine ramkulh Gua peng hrambun Khamaya 563 Battalion ihsin ralkap senkhat pakhat telin ralkap thar pali meithal zun li kengin PDF pawl hnenah an pe aw. Do awk lai tlansuak ralkap thar pathum khal nungin an kai, tiah PRA Makui ih ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung October ni 23 ah khan An Padan lamzin ih um Zinpun khua kiangah ṭuanvo nei ih um Gua peng hrambun Khamaya 563 Battalion ihsin ralkap senkhat pakhat telin ralkap thar pali cu an kutkai meithal zun li kengin PRA Makui hnenah an pe aw. PDF pawl hnen ih tlanlut ralkap thar pali cun MA1 meithal zun khat, MA2 meithal zun khat, MA3 meithal zun hnih le cerek ṭhenkhat an rak keng, tiah theih si. In rak pehtlaih hmaisa ih cutin ra lut an si. An pali in ralkap thar hlir an si. Ralkap commission pawl hin ralkap thar pawl hi an fimthiamnak ih zirin sinak tete an pe ve ih pakhat cu senkhat an pe. Ralram an um lai ah in rak pehtlaih ih kan hnen ra lut an si, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Cun Nazikan tlang le An Padan lamzin do awknak pawl khalah ralkap thar pathum an tlansuak ih Ngaphe peng sungah kan kai. Kan kaih ngahmi ralkap thar pathum cu Khalaya 265 Battalion le Division 66 hnuai ih Khalaya 35 Battalion ihsin an duh lo na cingin an kaihmi ralkap thar pawl an si ruangah ralkai dan vek ten ṭha ten kan rak zoh. Dothlengnak hriamkai pawl cun a thleng aw reromi kan ram dinhmun le raldonak pawl ah ṭangrual zetin hmai kan nor vivo ding ih uktu sualral pawl an cem tiang ṭanrualnak lamah siseh, tualsung acozah pawl, Federal Unit pawl thawn kutkai aw in ral kan do pe vivo ding, tiah PRA Makui ih ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang pali an thi. Mon ramkulh Yi peng Ayu Ṭawng khua ih umhmun khua ralhrang hnuai ih Pyithu Sit pawl cu Yi Bilu pawl in an kap ih ralhrang pali thi in Pyusawhti hotu Lin U hriamhma a ngah, tiah Yi Bilu hotu in a sim. Mizan December ni 7 zinglam nazi 11 le minit 30 hrawngah khan Yi Bilu pawl in Ayu Ṭawng khua ih umhmun khua ralhrang zung le Pyusawhti hotu Lin U ih umnak an kap. Tuiṭum hi veihnih an kahnak a si. Ralhrang pali an thi ih Pyusawhti hotu Lin U in hriamhma a ngah. Pyusawhti hotu Lin U cu sizungah an phur hngal. Lin U ih kut hnuai minung pali cu bangka sung le an zung sungah kan kap that hngal, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Ralhrang hnuai ih Pyithu Sit hotu Lin U le ho pawl hi kan dung November ni 23 khalah Yi Bilu pawl in an kap zo ih hriamhma ngah Pyusawhti pawl an hma dam hlan ih an va kah salmi a si. An hotupa Lin U hi a thi le thi lo kan fiah thei hrih lo. A kawngah kan kap ngah tin kan thei. A hriamhma hi thihpi tlak khawp ih ṭihnung um a si lo hmanah a cang thei nawn lo ding. Ziangahtile kan dung ih a ngahmi a hriamhma dam hlanah hriamhma dang a ngah lala ih thi thei dinhmun khal a si. A hriamhma thihpi lo si khalle kan thuhla ruat ringring ding ih kanmah ṭih in a thi leh thotho ding, tiah Yi Bilu hotu cun a sim. Thailand le Cambodia an kap aw sal. Thailand ralkap pakhat a thi ih pali in hriam an tuar. Ramri thubuai ihsin Thailand le Cambodia cu mizan December ni 7 sun hrawng in an kap aw sal ih Thailand lam in Cambodia camp pawl ah jet fighter thawn bom an thlak. Tini zan December ni 6 zan nazi 10 hrawng ihsin Cambodia lam in raldo man cia ṭhepṭhep dingin ramri ah ralthuampi pawl an rak hung ih mani sun ihsin Thailand lam an rak kap. Thailand lam khal in Cambodia lamah ralthuampi an hei kap ve ih ram pahnih karlak boruak a sosang. Cutin tuizing December ni 8 zingpitte ihsi khan Cambodia lam in Russia kutsuak BM-21 missile pawl thawn Thailand an rak kap. Cambodia ih kahmi ralthuampi pawl ruangah Thailand ralkap pakhat a thi ih mi pali in hriamhma an ngah, tiah theih si. Thailand ralkap khal in tuizing nazi 8 hrawng ihsin Cambodia ralkap camp pawl ah F-16 jet fighter pawl thawn bom an thlak ciamco. Thailand ralkap in vanzam thawn bom an thlak ruangah Cambodia ralkap mithi an um le um lo cu thei a si hrih lo nain ramri ahcun ralthuampi pawl thawn khat le khat nasa tukin an kap aw. Tui Thailand PM khal in ramri a khualtlawnnak ding a ṭhul sal ih emergency in meeting a ko cih. Thailand ralkap cun Cambodia lam in ralthuampi le missile pawl ramri an rak ret ruangah Thailand hrangah hrinhronak a si an ti, tiah Thailand media pawl in an tarlang. Thailand cozah lam khal in mizan ihsin ramri tluan ih um Thailand mipi pawl an tlanter zo ih ramri tluan pawl ah ralkap tampi an hei kuat. Curuangah tuiṭum an buainak hin daihlam hnakin luahlam a pan vivo men thei, tiah zingzoitu pawl cun an sim. Thailand le Cambodia hi leiram cu aw in kan dung March thla ah khan ṭumkhat an rak kap aw zo nain July thla ah khan a langten kahcolhnak tuah in USA ih palai ṭuansaknak in kahcolh lungkim tlangnak hminkhen an tuah thei. Asinain kahcolh lungkim tlangnak hminkhen an ngan hnu thla nga te fang lawng a rei ah kap aw ciamco sal an si. Ram pahnih cun theitawk suah in kan ram kan hum ding tiin thu an suah veve zo. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.